Кванториум технопаркра та пӗлӗвне ӳстерес текенсене хапӑл. Кунта ӑс-тӑн каникулӗ лагерь ӗҫлет. Ачасем биологи вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеҫҫӗ, робот тума вӗренеҫҫӗ тата чӗрчунсен тӗнчипе паллашаҫҫӗ. Пӗри ялта пурӑнакан аслашшӗ-асламӑшӗ патӗнче, тепри телевизор е компьютер умӗнче канма кӑмӑллать пулсан, ҫак ачасем вара тавракурӑмне тата ӑсталӑхне «Кванториум» технопаркра ӳстерме шут тытнӑ. Кунта ҫӗре яхӑн ача ҫӳрет. Тӗрлӗ уйрӑмсене пайланса вӗсем кӑмӑллакан ӑсталӑха алла илме тӑрӑшаҫҫӗ. 11 ҫулти Миша Волков 3D-ручкӑпа ӗҫлеме хӑнӑхать. Ҫакнашкал пралукран вӑл тӗрлӗ кӗлеткесем тума вӗренет. Мне понравилось. Мана ытларах биокванториумра кӑмӑла кайрӗ. Эпир микроскоп витӗр тӗрлӗ япаласем тӗпчерӗмӗр. Интереслӗ конкурссенче хутшӑнтӑмӑр. IT-квантумра тӗслӗхрен вӑйӑсем мӗнле тунине кӑтартса пачӗҫ пире. Мана кунта питӗ килӗшет. Килте ларакан ачасене те ман кунта чӗнес килет. Наноквантум уйрӑмра ачасем кристаллсем ӳстерме вӗреннипе мухтанма пултараҫҫӗ. Кӑвак тӑвара вӗрекен шыва ямалла. Тӑвар савӑт тавра ҫыпҫӑнма пуҫлать, кайран сарӑлса ӳсме тытӑнать. Зоологсем технопаркри чӗрчунсемпе паллашаҫҫӗ тата вӗсен тыткаларӑшне тӗпчеҫҫӗ. Здесь у нас самец и самка. Ман алӑ ҫинче Мадагаскар тараканӗсем, ама тата аҫа. Вӗсем тӗрлӗ тӗслӗ, ҫамрӑках мар. Питӗ лӑпкӑ чӗрчунсем, ҫыртмаҫҫӗ, паллакан е палламан ҫынсене шӑшпа палӑртаҫҫӗ. Пӗчӗккисем легоран роботсем пуҫтараҫҫӗ пулсан, аслӑраххисем вӗсене чӗртсе чупакан тӑваҫҫӗ. Ӑсталӑх урокӗсене ҫӳрес текенсен йышӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та технопаркра утӑ, ҫурла уйӑхӗсенче те сменӑсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Александр Петров.